Serial pijat part 2 Jadi kali ini saya akan mencoba untuk berbagi dan memberikan pengetahuan kepada anda di mana saja titik pijat refleksi untuk di telapak kaki, apa fungsi dan manfaatnya. Jadi di sini saya akan tunjukkan seperti ini. Ya. Kemarin sempat ada tutorial pijat part 1 itu baru sampai 7, 7 titik yang saya sampaikan jadi sekarang saya akan menambah jadi yang pertama ini titik ke 8 ya titik ke 8 itu adalah bagian mata jadi kalau yang dipijit di bagian kiri maka mata bagian kanan ini ada titiknya di sekitar sini cara pijitnya cara pijetnya cara pijet untuk bagian mata sebelah kanan yang adanya di telapak kaki kiri ini dipijit ke arah atas seperti ini dan oke. jadi teman-teman yang belum subscribe silahkan untuk subscribe mengikuti tutorial pijat di channel youtuber pijat Indonesia jadi untuk mata itu ada di dua jari sini ya nah, ditekan ke atas seperti ini Ya, bisa menggunakan lotion, bisa menggunakan massage cream atau bisa menggunakan pelumas. Ini dipijit di bagian sini sekitar 2 atau 3 menit. Ini titik untuk mata. Nah, kemudian yang selanjutnya setelah titik untuk mata, ini titik untuk telinga. Jadi kalau ada yang telinga bermasalah, pijit di bagian sini di jari manis bagian kaki. Kalau yang bermasalah di tangan sebelah kiri, maka yang dipijit di sebelah kanan. Seperti ini. Kalau yang sakit di sebelah kiri telinga, maka adanya di kaki sebelah kanan. Dipijit-pijit seperti ini. Kemudian di jari kelingkingnya seperti ini. Silakan melakukan pemijatan, tetapi yang perlu diperhatikan adalah jangan memijit pada bagian yang bengkak, yang lagi meradang, atau yang lagi infeksi. Seperti itu. Jadi ini tadi untuk kepala, untuk mata, sorry, ini untuk mata. Dua jari ini, kemudian untuk telinga. Karena saya memijit di kaki kiri, maka ini untuk telinga kanan, sama seperti di sini. Jadi cara memijatnya bisa seperti ini, jadi ini menekan dari depan, dari atas, yang jempolnya menekan dari bawah seperti ini. Nah, kalau memijatnya dengan metode yang kurang pas, maka itu tidak terlalu berasa. Jadi cara pijatnya seperti ini. Nah, kemudian yang selanjutnya setelah di bagian mata, kemudian telinga, ya. Jadi bersilangan, ya bersilangan titik meridian itu bersilangan. Jadi kalau yang kita pijat kaki kiri maka akan kerasa di bagian atas anggota badan sebelah kanan. Kemudian yang selanjutnya setelah telinga, setelah telinga itu kita masuk ke bagian nomor 10 ya titik pijat 10 yaitu di bahu nah ini untuk di bahu kanan karena saya memijatnya di bagian kiri jadi kalau ada yang nyeri otot bahu bisa mencoba untuk memijat 2-3 menit di bagian ini nah ini bagian yang dipijat seperti ini jadi cara pijatnya pun ini menekan dari atas karena kalau dipijat cuman begini ya, tangan ini posisi ada di bawah seperti ini maka tidak terlalu tekanannya tidak terlalu berasa. Jadi tekan dari atas seperti ini. Terus dari bawah seperti ini yang yang jempol menekan dari atas ya. Menekan dari atas supaya tekanan ibu jari ini lebih kuat, lebih berasa. Ini untuk bahu kanan karena saya memijat di sebelah kiri. Nah, jadi ingat titik pertama tadi mata ya ada di sekitar sini, kemudian telinga di sini. Jadi yang perlu dipahami bahwa ini mata karena ini kaki kiri, jadi ini untuk mata bagian kanan. Kalau ini untuk telinga bagian kanan dan ini untuk bahu kanan. Ini telinga untuk eh, ini untuk bahu kanan. Cara pijatnya seperti ini. Jadi tangan dari atas. Sama juga seperti ketika kita memijat di jari kelingking itu posisi telunjuk dari atas, kemudian jempol dari bawah seperti ini memijat ke arah luar seperti ini. Nah, kemudian ini untuk bahu. Kemudian yang selanjutnya yang selanjutnya adalah nomor 11 ya. Otot di leher dan pundak kanan. Nah, jadi otot di leher dan pundak kanan itu ada di sini. Jadi jika bermasalah di otot leher lagi sakit, pundak lagi sakit, maka yang dipijit di bagian ini. Ya dipijit di bagian ini. Nah, cara memijatnya pun tetap menekan dari atas seperti ini. Tangan yang tempat ini di atas untuk meningkatkan tekanan pada jempolnya. Untuk meningkatkan tekanan pada jempol. Nah. Jadi untuk meningkatkan tekanan pada jempol di sini harus ditopang juga dari depan. Kemudian untuk tiroidnya untuk tiroid itu dari mulai dari sini ya memijatnya sedikit agak segaris begini nah jadi bisa diikuti garis-garis ini diikuti garis ini dari arah sini menuju ke tengah antara jempol dan ini ya jari yang kedua jadi cara memijatnya sama ini menekan dari atas Kemudian ini ditekan lagi begini, ya. ditekan lagi begini. Terus ini titik pijat telapak kaki, ya. Ini bisa juga digunakan untuk tutorial massage full body, ya. Tutorial pijat untuk massage, pijat massage full body bisa digunakan. Jadi ini dari arah begini, ini untuk tiroid, ya. Ini untuk tiroid, kelenjar tiroid. Kemudian, yang selanjutnya, kelenjar paratiroid di sini, ya, adanya di luar. Nah, jadi ini banyak titik yang bisa dipelajari untuk membantu orang lain, tentunya juga untuk diri sendiri. Jadi, pijat ini bisa untuk diri sendiri, bisa juga untuk orang lain ambil posisi yang seperti ini jika mengalami keluhan bisa dipelajari oh titik pijetnya di mana nah teman-teman yang belum subscribe silahkan untuk subscribe like dan share video ini semoga bisa memberikan manfaat untuk orang lain jadi ini untuk kelenjar tiroid pijetnya sekitar 1 sampai 2 menit ya nah jangan berlebihan karena kalau berlebihan justru itu akan menimbulkan cedera meridian nah memijatnya seperti ini ya ikuti cara pijatnya. jadi ini menekan dari atas ini juga dari atas menekan supaya tekanan ibu jari full ya jadi memijatnya ke arah luar seperti ke arah dalam seperti ini nah memijat seperti ini kemudian memijat di arah luar ini ke lenjar para tiroid kemudian yang berikutnya yang ke-14 itu untuk paru-paru dan bronkus ya bagian dari alat pernapasan. Jadi bronkus dan paru-paru itu titiknya ada di sini ya. Nah, memijatnya begini juga. Teman-teman nah, bisa lakukan ini 1 sampai 2 menit, jangan lebih dari 3 menit untuk memijat-mijat di bagian ini ya. Karena kalau kelebihan pijet juga bisa mengakibatkan cedera pada meridian kaki pijat seperti ini. Ini untuk paru-paru dan bronkus. Ini untuk paru-paru dan bronkus. Jadi teman-teman, silakan untuk subscribe, like. Saya akan berbagi untuk yang selanjutnya. Ya. Lambung. Nah, lambungnya di sini nih. Jadi ketika ditekan dari arah atas begini ditekan itu akan berasa ya. ada titik di sini yang akan berasa untuk lambung jadi anda yang memiliki masalah lambung bisa memijit mijit di bagian sini seperti ini tetapi ingat cara pijitnya yang ini dikasih tekanan dari atas untuk menahan yang ini menekan jempol menekan seperti ini nah, jadi teman-teman silakan untuk mempraktekkan ya mudah-mudahan sampai batas ini nanti yang berikutnya akan saya bahas lagi karena kalau terlalu panjang nanti Anda tidak paham ya mana yang harus dipijit jadi dihafalkan dulu buat teman-teman yang mau membantu orang lain juga untuk terapi melalui pijat refleksi kaki bisa mengikuti video ini ini untuk lambung ya teman-teman bisa melakukan pemijatan di bagian ini oke jadi teman-teman yang sudah menonton video ini, terima kasih sudah menyimak. Tentunya ketika menonton video ini, maka dipraktekkan dengan baik, pelajari dengan baik. Ya, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan di dalam video ini ada manfaatnya untuk Anda. Jadi, yang belum subscribe, silakan untuk subscribe karena saya akan terus untuk memberikan penjelasan tentang bagaimana titik pijat refleksi dan ini nanti ada part 3-nya. Jadi, ikuti kami dengan mengaktifkan tombol loncengnya. Mudah-mudahan kami bisa memberikan hal yang bermanfaat tentunya untuk para penonton yang sudah mengikuti kami di channel youtuber Pijat Indonesia. Nah, jadi teman-teman, itulah sedikit gambaran ya bagaimana cara memijat pada area telapak kaki. Jadi ini adalah tutorial pijat dan tentunya di telapak kaki ini ada begitu banyak meridian yang berhubungan ke organ-organ dalam kita. Nah, jadi ini untuk lambung tadi terakhir. Pertama saya jelaskan kembali ini mata, ya kemudian ini untuk telinga, ya. kemudian ini untuk kuping bagian kanan karena adanya di sebelah kiri, kemudian untuk bahu kanan karena adanya di kaki kiri, kemudian otot pundak dan leher di sini ya. Kemudian kelenjar tiroid itu adanya di sini. Jadi cara pijatnya sudah saya sampaikan. Jadi teman-teman, jika tidak berasa maka mungkin cara pijatnya yang kurang pas. Ya, jadi banyak orang yang sudah tahu sebetulnya titik-titiknya tetapi teknik dan cara memijatnya teknik pijat di titik-titik tertentu itu tidak menguasai tekniknya jadi pemijatannya jadi tidak terlalu merasa nah teman-teman itulah tadi delapan delapan titik pijat refleksi yang saya sampaikan mudah-mudahan ada manfaatnya dan mudah-mudahan bisa memberikan tambahan wawasan untuk anda jadi silakan untuk subscribe like jadi anda yang sudah subscribe Channel kami ini, saya ucapkan terima kasih banyak yang belum subscribe. Mudah-mudahan Anda sehat selalu, dipanjangkan umurnya, dan dimurahkan urusan rejekinya, serta sukses selalu. Salam sehat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.